Ha. Dedi. Ha. Dedi, Abang Rudi, Bang Endin, ha, bini Bang Endin, bini Bang Rudi, nan Ises namo. Tu bini Bang Endin, Ena namo. Ineng, bini Dedi. Mira, bini Mizi. Tu siapo namo tu, ah? Siapo namo tu? Mira. Bini Satria siapo namo? Uut, Uut. Uut, bini Satria. Ah, tu Satria anak duo urang, anak gadih duo urang. Ah, sadang makan basamo. Tu nan Satria tu nyo, ha, Sotor tu namo. Anak alai tu mah. Anak si Mizi namo ko nyo, ha. Ha, si Mizi namo. Manunggu order makanan. Sate Minang Pak Edi. Tak payah main dekat abang. Azam. Bang, Azam sebelah abang tu, Bang. Eh, Azam. Azam mana? Panang lah, apa? Ijau-ijau ayo banyak kini minuman urang ko. Es pokat, es pokat. Mizi ajo nan lama salero kini. Ha, lama durian Balando kecek durian tu Balando amanyo lah masak. Abil ko anak bujang apak. Anak bujang apak, anak Dedi. Abil Maulana. Oh, lah tibo. Ha, lah tibo. Ui, lama. Berapa campur? Campur apa dia? Saketek nasi tu, Dan. Iya. Eh, iya, iya, iya. Iya, Bang. Alah tibo sate, Bang. Ah, punyo sate, ah. Pandai, ai. Ah, lalu main sana. Ah, bai makan santa lu. Gado-gado namo tu, sanak, gado-gado. Gadang suok deh, Ji. Sate apo namo kan? Sate dagiang. Sate paruik, ya? Oh, sate paruik. Nah, makan deh. Ayam penyet makan tangan. Azam jatuh. Takkan iya kalau Lah sudah, Nang? Alah. Walah siap dia makan. Abang, aku makan ayam penyet. Ndak. Ineng makan sate laju ni. Ndak. Oke ya. Oke. Anak, Sat, Sat. Eh, Satria, anak kau udah. Abil, Abil. Bang Rudi. Sini ya. Eh, orang tu tengah kerja lah. Bang. Oh, Bang. Aduh, sanak, makan dulu. Duduk tau, minum. Ah, makan. Duduk sini, Bil.